Poyraz ne yaptın oğlum? Daha yeni toplanmış süpürmüştüm bu evi. Neden dağıttın? Hadi toplayalım anneciğim. Tamam. Hadi toplayalım mı? Evet. Önce toplarını topla. Tamam. Neyle toplayacaksın? Dur ben sana bir tane sepet vereyim. Tamam. Bir tane kap vereyim. Al anneciğim topla. Şu ortayı tekrar süpürmem gerekecek benim. Arabalarını kaldır bakalım kenara. Kaldır kaldır çabuk yardım et anneye. Aferin sana. Bir değişiklik yapalım mı oğlum? Toplarını elektrik süpürgesiyle toplayalım mı? Evet. Nasıl toplayacaksın? Süpürgeyle. Çalıştır. Bir deneyelim bakalım. Çalıştıralım nasıl olacak? Süpürgemiz neredeymiş? Süpürgemiz burada. Gel bakalım. Tut bakalım. Tek tek topluyoruz. Tamam mı oğlum? Tamam. Açıyorum. Açtım. Topla bakalım. Ne renk aldın? Mehmet. Bir mavi. Bir sarı. Bir sarı. Oo, çok güçlü çekiyor. Değil mi oğlum? Bir daha sarı. Ve mavi. Sen söyle bakalım renklerini öğrenmiş misin? Siyah bir ben. Şöyle çekelim. Kırmızı. Renk aldım. Bu renk. Evet, turuncu renk. Topla topla. Kırmızı. İyi ki böyle bir fikir verdim sana, değil mi oğlum? Kırmızı. Yeşil. Kırmızı. Kırmızı. Güzel. Evet oğlum. Başka yerlere dağıldı mı acaba? Tek bunlar mı? Sarı. Turuncu. Şaşırdın. Sarı. Evet. Daha kaldı bak orada. Yeşil, mavi. Ve ne renk oğlum? Aferin oğluma. Teşekkür ediyorum. Annesine yardım etti. Toplarını topladı. Kapat oğlum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Poyraz annesine yardım etti. Görüşürüz.